Les pupitres sont prêts, chaque instrument réglé. Puis chacun se concentre, impassible et figé. S'étouffant, s'atténuant, dans l'ombre s'évanouissent. Dernier chuchotement, dernier toussotement. L'on sent une tension poignante et saisissante. Pas un bruit dans la salle, un absolu silence. Recueillement, solennité. Le chef attend. C'est l'instant pathétique, instant de vérité. C'est alors que s'élève un chœur de chanterelles, comme le bruissement d'un chêne sous la brise, le soupir aérien d'un ange qui s'éveille. Dans la fosse orchestrale, ainsi qu'un noir aven, le célestat magique égrène son mélisme, pareil au chatoiement d'argentine pépite. Puis c'est le crescendo. Le voici lentement qui par degrés s'élève, augmente sa puissance. Chaque registre alors à son tour entre en scène. Les cordes et les bois, cuivres et percussions. Le trombone surgit de sa grondante voix. Le trombone profond, tonnant, tonitruant, tel un rugissement de fauve formidable. C'est un cyclone, un typhon, c'est une tornade. C'est un flot déchaîné qui prend l'âme et l'emporte dans la mêlée furieuse où tout jaillit, au fond, le piccolo strident en hurlant ses gosilles. De son éclat aigu, la trompette perçante jette au-dessus du gouffre une interjection vive. La bucolique flûte insinue sa voix douce, tandis que le hautbois gémit de sa voix tendre. Le basson nasillard dans l'ombre submergée de sa funèbre plainte épanche le son triste. S'éveillant du fond noir où sommeille l'instinct, la timbale amplifie son grondement sinistre. Pulvérisé d'un coup par l'explosion brutale, des cymbales jetant leurs étincellements. Puis soudain tout s'écroule et tout s'anéantit, se résorbe et s'éteint dans la résolution. L'âme abattue, vaincue, s'afflige et s'apitoie. Symphonie fantastique, rêveries et passions. Le bal et sa valse, révélation, coup de foudre. Scène au chant, désir, désespoir, apaisement. Puis la marche au supplice et la nuit de sabbat. L'enjôleuse beauté dans les raies de son charme, filtrant le poison lent d'un amour impossible. Subjugue le dandy, l'étouffe et le détruit.